Hi everyone, I'm Miss Sarah from Oxford Library, and today we'll be reading Rosa's Big Bird Feeder Experiment by Jessica Spanyol. Hola, soy Ana Amarante Craig y hoy vamos a leer un libro llamado Rosa y el Experimento del Gran Comedor de Pájaros por Jessica Spanyol. I've made a bird feeder, says Rosa. I used orange peel. Let's fill it with bird food, says Vinny. Birds can't always find enough food. De un comedor para pájaros, dice Rosa. Usé una cáscara de naranja. Vamos a llenarlo con comida para pájaros, dice Vinny. Las aves no siempre encuentran suficiente comida. Let's make some more, says Ishan. We could use materials from the recycling box, adds Jenny. There's plastic, glass, wood, and lots more. Hagamos algunos más, dice Ishan. Podemos usar materiales de la caja de reciclaje, agrega Jenny. Hay plástico, vidrio, madera y mucho más. I put some special peanut butter on this cardboard tube, explains Ishan. Now I'm rolling it in these seeds. Look, says Rosa. My friend has made a hummingbird feeder. He puesto un poco de mantequilla de maní especial en este tubo de cartón, explica Ishan. Ahora lo estoy haciendo rodar sobre estas semillas. Mira, dice Rosa, mi amigo ha hecho un comedero para colibríes. This plastic ice cube tray is perfect, says Vinny. This cardboard egg box is nearly the same shape, laughs Jenny. Esta bandeja plástica para cubitos de hielo es perfecta, dice Vinny. Este cartón de huevo tiene casi la misma forma, ríe Jenny. Oh no, shouts Ishan. That squirrel jumped onto the feeder and broke the string. We need stronger string, decides Rosa. ¡Ay no! Grita Ishan. Esa ardilla saltó sobre el comedero y rompió la cuerda. Necesitamos una cuerda más fuerte, decide Rosa. My bird feeder is full of water, chuckles Vinny. It needs a roof. Mine got wet in the rain and fell apart, Jenny sighs. Mi comedero para pájaros está lleno de agua, ríe Vinny. Necesito un techo. El mío se mojó con la lluvia y se desbarató, suspira Jenny. Different materials have different properties, explains Vinny. We need materials that don't absorb water. Let's test these, suggests Rosa. Los materiales tienen diferentes propiedades, explica Vinny. Necesitamos materiales que no absorban agua. Probemos esto, sugiere Rosa. You can change the properties of some materials, adds Ishan. We can make this card waterproof by rubbing it with candle wax. Puedes cambiar las propiedades de algunos materiales, agrega Ishan. Podemos lograr que este cartón sea impermeable frotándolo con cera de vela. Rosa. You can change the properties of some materials, adds Ishan. We can make this card waterproof by rubbing it with candle wax. Puedes cambiar las propiedades de algunos materiales, agrega Ishan. Podemos lograr que este cartón sea impermeable frotándolo con cera de vela. This metal pan is too hard to bend, says Jenny, like those lids. This metal wire is softer and flexible, explains Rosa. I'll use it to hold up this bird feeder. Esta sartén de metal es demasiado difícil de doblar, dice Jenny, al igual que estas tapas. Este alambre de metal es más suave y flexible, explica Rosa. Lo usaré para sostener este comedero de pájaros. Be careful, warns Vinny. Metal cans can be sharp. This one's been checked. Shall we use this stick for a perch? Asks Ishan. Ten cuidado, advierte Vinny. Las latas de metal pueden tener filos cortantes. Ya revisé esta. ¿Podemos usar este palo como percha? Pregunta Ishan.
These strips of soft fabric should be strong enough to hang up our bird feeders, reckons Jenny. Pull hard and we'll see if it tears, shouts Rosa. It's stretching, exclaims Ishan. Estas tiras de tela suave deberían ser lo suficientemente fuertes como para colgar nuestros comederos de pájaros, admite Jenny. Tira fuerte y veremos si se rompe, exclama Rosa. Se está estirando, exclama Ishan. It's stretched, but it's still very strong, confirms Rosa. It can lift all these stones. Birds need water, says Jenny. I wonder how many will come, asks Vinny. Está estirado, pero sigue siendo muy fuerte, confirma Rosa. Puede levantar todas estas piedras. Los pájaros necesitan agua, dice Jenny. Me pregunto cuántos vendrán, comenta Vinny. This is perfect, smiles Vinny. It's got a roof and it's waterproof. We'll push this stick through for a perch, suggests Jenny. Then we can hang it up. Esto es perfecto, sonríe Vinny. Tiene techo y es resistente al agua. Pasaremos el palo para hacer una percha, sugiere Jenny. Luego podemos colgarlo. This plastic is soft enough to cut, but keeps its shape, says Rosa. And you can see right through it when it's empty, laughs Ishan. We've got feeders for all kinds of birds, exclaims Jenny. And the wild part of the garden provides food too. Tenemos comederos para todo tipo de pájaros, exclama Jenny. Y la parte silvestre del jardín también les proporciona alimento. Lots of different kinds of bird food for lots of different birds, laughs Vinny. We've made a bird cafe, jokes Rosa. Mucha comida diferente para todo tipo de pájaro, ríe Vinny. Hemos creado una cafetería para pájaros, bromea Rosa. Thanks for reading with us. See you next time. Gracias por leer con nosotras. Los veremos la próxima vez.